Ala me le tu ave so tolong pati o fa pena o na nga tu ya. Ele au le nei tai au le foi pese. Tai mo le foi pese. Nga luenga i le aso sa ma le aso sa. Mo le ele ngang fa aftai le o sia i mai so i la tu umala. E tai le foi pese la tu nga luenga. Hallelujah Lord, hallelujah Jesus. Yo nei va ngo le tai au. O umona. Sa no atu le MC to e fa fe no to e fa ta lo fa. Il sua fama no malo le tato wali o Yesu Kristo. O tau ya te o e pawale le sua fana e. Lo mai mai sangi mai. Sauli ni tai au. Au ye la se sua fa. Pawale le sua fa le te tau ya te o. That's only the name of Jesus. Na le sua fa Yesu Kristo. O fa yon tato fa so ta ye le ni tai au. Ye la ngale yo le tua. So tato lo tato te lo mafuta mo tato ma tua fa le nganga. O lo fa pena na nga tu de fa mo so tato toma apostolo ya le upole tu el nei vai ngole tai au fa tanga mai au lo fo ya uti le fai me umi amen ai o vai tu lo wa ngengo mai yo te langa tato te o ale lo tu la hallelujah Lord, thank you Lord, hallelujah Jesus. So la tu si ile nei tai au o le yoane lo na mata upu e iva tatou te tala noa ni tau le tau pu ato hale na tatou ti tilo yai ma tatou va ai le tai au le nei i le anga le lei po le ase fe au lo fa pena ona mo moli mai mo tatou le nei va engo le tai au. Hallelujah Lord, hallelujah Jesus. John chapter 9 verse 1 to verse 5 fa pena la vona wa ya tu ye le tatou feitaunga fa mo moli le nei va engo le tai au e feitau tu si malo lava feitau ino tatou tusi le aso sa ma le aso sa. Feitau mai lale. Wa mariwane o ia, wa sila fir tangata wa tau aso talu ina whanau mai. Na fesili mai leo na so o ia te ia, rapi e. Po i enang sala, po o ia nei, po o na matua. Ina ua whanau mai o ia o tau aso. Wa tali atu Yesu, ele ia nga sala le ni tangata, po o na matua e peitai. Ina ia whaali ayo nga luenga le atua ia te ia. E tatau on o whaia ngā luenga leo au ina mai au, manu o au. E o le po, e le mawhaia se tasi o ngā lue ai, manu o iai le lalolangi, o au o le malamalama o le lalolangi. Amen. Fai tau malama le EPERU nā sfuma todo, fai poe lima whamole. I au noa au tau a mioma le matapea. I a ngā taia au tau mana o i mea wa ia te au tau, a wā u feta lai mai o ia, o te le tu ualava oe, o te le tu ulafua i lava ia te oe. Ma le TEUTERONOME na whamole mole. Tō suma tasi ale. Io tau whamalosi. Ma o tau loto te tele. Aua tau te fefe. Awa foi nei matau I o la tauruma. Awa o iova lo tau atua. Lua te o whaatasi mai ia. Nā te le tu una oe. Nā te le la foa ia te oe. Pamela matua le nei tai au. Never leave you, never forsake you. O le tala lea le atua na ave. I tangata whaawina. Mose, Yosua, ma le telo I lantou. Sila atu lo le atua o tau whaawai. O le tala le nā. Never leave you, never forsake you. E se le matanga o fie. Nana na o mai. O na tilo le tala lea. Matauria o leo wa sau le tau aso. Leo wa sau wa ia whaalongo o Yesu le wa I. O lea la wa sau le tau aso e fie Mose Sosoani. Mai le fionga pa ia le atua na whanau mai le tau aso. O tau aso. When he born, he blind. He is a blind man. O ia le tangata tau aso. Amen. Ai fai mai o leo wa sau ia Yesu. Ai o mai leo so. E ese la to mata upu le au mai. Mai o mai fasiri ia Yesu. O ai anga sala. Amen. Hallelujah. Yo so la so oso po ai anga sala. Famelo fa man blanga Yesu. Ile anga sala matua. Ile anga sala listama. Au inato te loai. E fa alia inga luenga. E fa alia inga luenga le tua. Amen. Hallelujah.
Te loe oso ata tau oso, pe a tupu mai se whale vilai ma se mea, o ia ngasala. Amene, ia ngasala. A leo tato whaalongo manino le tae au le nei, ua wha malamba Yesu, whai mai, e le ngasala matua, e le ngasala le sama, aia, e wha ailo ai va venga le tua. Ona wha solo la ia le whai upu nai tau whai upu lima, ai whai mai Yesu, o a ua le malama, I am the light. I am. You are not the light. Jesus is the light. Amen. Ele light lau so asea. Langa lale yo lako kai me light ai. Au Yesu langa sau lau langi. He is the light of the world. O ia o le malama le lau langi. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. O Yesu o le malama. E malama ai me uma. O le tala le na. Le no makwa manino ale avenga Yesu. O le mea nganga o sau wai le lau langi asea. Lo sau ina ia wha malama tangata. Tangata ile mawhai ona vaai, ina ia vaai. Amene. Ale ke le ia le fesuia inga e ka ngaka ole. Le la kako wha solo atua ia ile mata upu atua. Me ngango mga mai atoa le maka upu lea. Langa e mata mai ia le whai upu mua sa ia le whai upu e fasu maltasi. Verse 1 to 41. Ole kala a koa le ngale. Ilis kama lea. Me whangango o mai aile le fo le kako au le nei tae au. Never leave you. Never forsake you. Ta mata mai au ia ile tua. E whaaiua, wa turi tua. Pea kako o aku iai. Male ai. Aia, na toi saua Yesu. Amene. O le leile na man wha mauda te tau ia te oe. Never leave you, never forsake you. Po le ale le vaaya ta ainga tua oi. Po le ale vaaya tangata i masani. E oi mātua. Even parents. Amene. Ale mai. Whame le kala, le kaukili oku. Whame le kala makua. Makua kama. He grow old. Fesili ai. Ask him. Fesili ai. O ngā wailoanga ia kaukala. Ngā wailoanga ia whai mai le kala. Make le kau whai aku. Amene. Make le whai kau whai aku se kala. Aisea. Wailoanga le kama kaukala whai ai. Sei vai ai. Ae ta tau i mātua o na tutu mā losi. O i la ua o le la tama. O le la kama e kakau o ngā la support. E kusa po laua la iloa, e tuli tua mare ai, o le whasalanga le ngā, le whai mai mose. Le kala le ngā, whai mai mose. Mako so, o mako so ya mose, whai mai leo mose, a iei se tangata a mio whaapea, ma ia tauina o Yesu o le Keriso. He is a Christ. Paunga le me, tuli tua. Amen. Kala ngā kako kile yo o iei, ale o mga say step le me inga ia malama o ke moe yala mai le nei tai au ile le mal matango fio le tua hallelujah praise your name Lord foi poonga mal foi fitu fa mole Ua fetala yatu nei upu ona feanu ifo le o ia ile ele ona faia le o le palapala ile feanunga ua nini mata o le tawaso ile palapala ona fa pe atu le o ia te ia aluia ina mulumulu ile ta elenga i se loa olona winga pe a whamatala ina, o le awina. O nānu le o ia, ua mulumulu, ua toe fo i mai, ua wa ai. Amene. Wai ele matango fie, o ngā ruenga le tu. Amene. Ele wa ai le tua ia te oe pole a mena, e whaia pole a winga. E sila le tua ia te oe, i lo roto lai te nau atu ai. Amene. Pole ale ko ngā loko la ke ngau ngau e ke lau ke au nga ia te ia, ma sem nga ia. Amene. E kusa pole ka waso, e anga ngau le ka waso. Nga whaapupula Yesu mata le tino. Ai ke loe, e pupula mata le tino le tawaso. Au mata whale anganga, the spiritual eyes. O lai ma kua pupula. Amene. Kako ke o kua iei. Kua pupula maka whale anganga le kawaso. Asia, ale a kau mai. Ka papa ia vaa le awori ia. Uma koe whei kai ia. Asia, langa lai whaalongo aku. Pa mai sole. Ke whanga umai oi o le kangaka anga sala. Kua anga sala oi o le mea nganga kawaso ai. Ele ngi kalanga makauria lenga fai Yesu yonga so makauria lenga fesini Yesu yo so o Yesu ya Yesu ile amatanga po ai nga sala fa mai Yesu ele ai ele nga sala matua ele nga sala tama ai fa no ai va venga ai o kuna wori nga wa ave Yesu kama o mo ko ikele me nga fa au ye kele me nga fa au ye ngi kangaka ai sa ia o ngo sa ia ai le fa penga sui ai langa kali never change his answer. Never change the word. Jesus, he is a living God. That's all I know. He is not a sinful man. He is a man come from God.
He is a prophet. Amen. Hallelujah. Me perfecta. Ui o le tangata na, a wina mai ele tua seia, sei whapupula i o mata. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Sei fisa tauranga pati lo o tua le nei tai au. Le ai ko kongo le afionga pa ia le tua. Pe kilo mai nei tai au pe ke de kar kongo le ko kongo i. Me umai e watu, o le tu tono le afionga pa ia le tua. Amen. Fa me ina ua, sent le tama. Kango Yesu. Mix le feangunga. Le pala tu i maka anu fa pea e fa fenga alu le kangaka o lewa o nga pala la woi mata amene ai o te tali tonu au via nga au longa winga nga ku ia le pala ale ai ale kama le kaiminga o lawa va ai amene langa o Yesu langa fa ia le fa malolonga amene o lawa send le tama o lawa alu fa ia Yesu alu muru avese pala nga yo mata nga esa wai lole e umanga murmur ele iloye ele tama po fea Yesu lau koia fio Yesu ye fai e tele melai ya lu Yesu e fatino amene fa malolonga o la murmur yakule la foi moto tangata o la pisi ku foi la ko fia yo tu e fai tala yo tu e fia ilo por ame va venga ye fai amene ala elu Yesu e fata unu langa luenga ai fai mai wo fesili o aturo ye matangata ye kwa o amene hallelujah Lord praise your name Jesus fai ka mo la le valu o ipo valu fa mole o sugu Ona whaianele o entua o maia. Mai na mo ilo o ia in Otahuhu. Ele o ia ele nei sa nofo maole atu i mea. Ua whapea isi o ia le nei, a ua whapea isi, ua whaulinga i a te ia, a o ia ua whai mai, o a ulava le nei. Ona whai atu leo la tau i a te ia, pena whapea feo na whapulaina o mata, ua tali mai o ia, o le tasitangata i ngoa ia Yesu, ua na whai el palapala, ua nini ai o mata, ua whai mai fo o ia i a te au, alui el ta elenga i se loa, ma ia mulumulu ai, ona o walu ai lea ma mulumuluina, ona o va ai ai lea, ona whai atu leo la tau i a te ia, po o fea o ia i o ia, ua whapea mai o ia, o te lei loa. amene mataulia le ngau fai aku le wo oi ainga tua oi le wo mai tangata tua oi le wo mai tangata sala to lo oi amene le wo la ko fesili ai le wo la ko fia mal makaudia no le temi tupu el tama ele ilo kele longa kawaso amene ele ilo tele longa tawaso ile temi tupu ai ngale au vaenga ye kwa oi makangaka yenga la ko ilo monga makua pauanga le lau kele ngau la ko iloa ai ina wa fa malo lo le tama o ingala nga sa woilo ilunga le mata upule o ingala wa sa woilo ilunga wole mfa ilo na toya o ko ifu lalo o le wa mai lo ilunga le mata upu ina wa pupula le tama when the eyes is open and now o le wa malama lo kanga ka ye kwa oi kanga ka yenga la ko masang o kanga ka le ale fa sidi fa mai se peia uia pamaisi sele ai panga la saka waso ai makauria rau pura la vo suile va ai amene makauria mo i e makwakele ya swinga ai apupula o que le fone swinga la fa maisi se uia fa maisi sele ai fa maisi kusa la vo fi ngau ya la to a le fa mai le tama o ia na fa apupula ina e Yesu ona mata Jesus has opened his eyes yes I am o wale nei that's it. Afai mai lor kanga ka o wala ngai e ka kaunga e ka rikong. Afai mai sele ai. Se la wa pe o sui pe wa foi. O ka o le kele po. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ia nga finga wa ya le ke lor me nga o yai. Nga o le ave luma ya. I ka ma se ye lunga. Amen. O atu nele me tau pula for sayo mo la tusi upu. Ai mai so yu taya. Hallelujah. O leo wale ngaka ya lako, o leo lako o velo ilunga maka upu. Amen. Hallelujah. O ingala ngwa. O whapea ilo le whainga le wari. Whaitau mai lale. O la ta ina le sa tau waso le au farisaio. O le sa pati fo ina whaia Yesu le palapala. Ma whapupula ina o na mata. O na toi whasiri leo le au farisaio i a te ia. Pena whapea feo na wa ai o ia. O whapea mai o ia i a te ila tau. Na tu mai ia le palapala i o mata. Na o mulmulu ina o le neiwa o wa ai. Ona whaiane le o isi o le au farisaio, ele mai le atua le nei tangata, a wa o le tausi e ia le sapati, o whapea isi, pe ma whai whapea whes tangata ang sala o na whai o whailonga whapea nā,
o le ua vailua inai i lātou. O na toi whaapea atu leo i lātou i le tau aso, pe se alau upu ia te ia, a wau whaapulaina ia o mata, ua whaapea mai o ia, o le perfect alawa ia. Amene. Waila le wo o ilunga I kama se le maka upu. Le la uma kwa so maka ulia le uma nga ka ufu ia I kwa oi maka nga ia. Na tu uma Yesu le pala yo mata. Ma senta o ke alu furu ese inga yo pulai. Ala u fasidi. O fe la ye. Ala ka ulia. O le ka waso. Amene. E pula mal ta waso. O la ko maliu Yesu e alu fatino nga luenga. Ele fingo fo Yesu, ele o fia Yesu mo fo I meye. Ila pise la wori ele. Amene. Ele o fia Yesu ila pise la wori ele fa makala mkulanga. O la wa fia Yesu elu ya. E fo isi nga luenga fa yo leso. Amene. La wa fia Yesu la walu. A le pisa I fa me o fe la yai. O fe o yai. Fa me kala ska waso. Pa wala ulo. The name is Jesus. O le ngol kanga kalenga fa ye fa malolonga o Yesu le Nazareth. O ke le loa. Fa me o la sa kala fa me ye kanga ka pa wala ulo. O le perfeka. Ile nga sala fo le kanga ka. Ile au vinga me ile ku se kanga sala ile se kanga sala e fo ye fa penga onga. Fa pa anga ma fa penga onga. Milu fa tasi ma le tua. Amene. Ile ma fa yonga. Sa le tua le me ile nga sala. O le kala mangingoa. Le tangata atamu ma eva amene ini o wanga sala o fenga ye. Ile ko ngofo le malo le tua. Anga ke lo ka kaunga ngofo. Fa ikeke le malo le tua. Ile ka kaunga ngofo ala ye se me o la ya. La lulu ngia ma fa pena na fa la lave ya te oi. Le malo le tua ka kaunga ngofo. Le la fa me ka ngaka le. Fa me le tangata na fa apupuro ino na mata. Pa wa lo. Ile se tangata nga sala le tangata le. O le tangata na awina mai le tua. Nga faya le fa malolonga na tu mai o mata o le o ai ai ma kwali ka kuma fa tau mai lesi fa mon Ai le tal tonu yu tai ya te ia ma o vai se ia vai wala awina e la to ma tu o le fa pulaina ona mata na la to fsilia tu le ya te la ua po la o lua tamale nei lua te fai mai ai sa ta waso in ofa na mai pena fa pe fe ona va ai nei wa tali mai ona matua ia te ilatou wa fape mai wa mai loa o la matama le nei na tau aso foi ina whanau mai ai mate le loa pe fape fea ona va ai nei mate le ilo foi po aile na whapula ina on mata wa matua ia o tau fesiri atu ia te ia na te tau tala mai lava o ia wa fapea ona whai atu ona matua a wa fefe ia iutaia a wa foi wa iu filfilinga iutaia a whai e ta ua se tasi o le keriso o ia ona tulia aile o ia le sunako o le mea lea, ua whaapea atu ai ona matua, ua matua o ia, i au tau fesiri atu ia te ia. Amene. Kusa lewa o mai matua. O lewa o mai ele awali ia matua. Malolako ilo e paua yo ka ngaka e close, malato ilo le leile mele na tupu. Amene. Ai mai makua. Kwa keke ea makua. Fa mai fesiri ai. O le make ilo le makama. O le make ilo o ia ngafanga umai ia maua. Ai fesiri ai o matua o ia. Amene. Fa me matua o makua o ia. Fesiri ai. O nga fo ia. E ai longa ia ngutu e fa pena ona. Kaukala mai ai ia te autou. Amene. Kuso fa makalanga ia le wali inga fa penga onga. Ave ai. Wanga mo ka fe kaia. Mo ka fe kaia I kala le al ka waso le nga fa ai. Ai fa mai inga o fesiri atu I matua. O la o fefefe ile fa unga le la o ia la ua. Amene. La ua pepe fa iunga le la ave ila ua. Awa le tilo le la tamamoni. Ma fa pele iai ma alofa iai. E ta tau ona iai so la alofa iai. O le la tama. Po le are fa iunga. E sa wale tu e fa pena ona. Pui la ua. A le mele ua iai fai mai. Fai atu iai. Ua matua o ia. E tali mai lava o ia. I mena ato te fai atu ai. E kali mai lava o ia. I fesiri ngala ko fesiri aku ai. Ai fesiri aku ai fai mele kama. O ia la ko fesiri mai foi wa umo no tau watu ia te oto. Fai tau mai. Famul. Ona lato toi wala au lea il tangata sa tau wasom whape atu ia te ia. A watu ia levi ingai lea tua. Wa mātou lol tangata sala le na. Ona tali mai lea o ia. O te lei lopes tangata sala o ia. O le mea tasi o au iloa. O a o le tau waso wa over ai nei. Ona toi whape atu leo I la tau ia te ia. Pese a se mea na ia whaia ia te oe.
Pena whapewhea ea ona whapulai na ia o mata. Wa tali mai o ia ia te ila tau. Wa umana o ta watu ia te o tau. Ai tau te lei whaalongo mai lava. Pe se ale mea tau te toi fia whaalongo mai ai. Tau te manana o ea ia whai o tau mona soo. Ona upuleanga leo ila tau ia te ia. Ua whape atu. O oelo na soo. A i mātou neo soo mose i mātou. O mātou loona whetalai mai lea tua ia mose. A o le nata maloa. Mātou te lei lope mai whea ia. Ua tali mali tangata ia te ila tau. O le mea o foile nei, ina ua lei loe o taupe mai whea o ia. A ua whapapula mai e ia o mata. Ua tātou loa, e le whafafonga le tua ia yang sala. Ai pētai, a matau se tasi le tua, ma whailo na finangalo, o na whafafonga mai le o ia te ia. E le whaalongo lava talu mai le vavau, o na whapula ina se tasi o mata o le na whanau mai, o tawaso, ana le mai le tua le nā tangata, nā te le mawhaia se me tasi o na whai, wala tau tali atu ia te ia, ua whanau mai oe, ua tumu le ang sala. E te awa o mai ea ia te i mātou, o na lato tu lia le o ia i tua. Amen. Hallelujah. O le ata atole na. Amen. O le koe ami fo le kama. O le fo koe fesidi aku yai. O le fo la koe fai e fesidi. O fesidi ai nga fesidi yai. Nga fa feo nga fa pupula o mata. O ai le tangata na fa pupula ina. Fa ro mbali kama. Ah. Ka kaunga mingi fesidi fo. Amen. E kaunga ingi fesidi fo e fesidi mai ai. Wa ave kaunga ingi fesidi mai. A o fesidi ai nga fesidi ai kua oi. Matangata la tau te masani. Le fo nga vaku yonga makua. Le fo wa mai la wali. Le fo wa koe fesidi ai nga fa fenga fa pula maka. E fa makala ye le kama. Fa mai. Fa na tu pala pala. Tu fa tasia mal fenu. Tu yo mata. O le wo pula ai. Fa mai a fela o ye le tangata. O le mako fie lopo fe le tangata fa mai o ke nei lo. O ke pupula mai o le lopo fe o ye. Ai fa mai a vatu le viinga. Se vai fa mai ave le viinga i le tua. Ai fa mai o le tangata nga sala le na fa le fa malolonga. Mai ave le viinga i le tua. God be the glory. Se vai ye le ulo le ori. E ave le viinga i le tua. Ai fa mai o io le tangata nga sala. O so fa ilo nga le tangata le na fa pula. Mai e pau alo ilo. Ile nga sala le tangata le na fa le fa malolonga. Ele o ia se tangata nga sala, o ia na awina mai ele atua. O ia o le perfecta, o ia na sawe fa malolo yo mata. Amen. Hallelujah. O le makwaka di kongua i le tangata lea. Mea ngā lenga o whai aku ai. Tusa o le e tau waso na mata whaale tino. A lai makwa pupula o na mata whaale anganga. O lai tali tonu o Yesu o le alo o le atua. O lai tali tonu na awina mai. He sent from God. Jesus Christ. He is the Lord of Lords. He is the King of Kings. O ia le tupo tangata uma. O ia tātou te ifo iai. Tātou te turi vai iai. O wā o ia le tupo me uma. O le iloa le kawaso. A o lea. O le whewa i la uari ia. O le lava sa iai. Ki ma kei iai angisi nga iai le wha malolonga. La uari ia sa iai le wha malolonga le kawaso. O la sa la ko wa iai. Aia. La ko ki le fia iloa mai. Mātou te le iloa le nata maloa. Po whesa uai. Po ailonga ingoa. Ma ai ei. Mai mātou te leiloa. E pau ale tangata mātou te leiloa o Mose. O ia le tangata na awina mai e le atua au mai le tu la fono. Ina ia mātou wola, mātou munmuni. Amene. O le mele ngā lea. Le ua whai e le awari ia. Ua matua whei tai. Whai mai e ke sau e ke awa au mai a te mātou. O oio le tangata nga sala. O oio le tauaso sa e tauaso. A lewa e sau e fie poko mai a o mai mātou. Oi oi te a o mai ei mātou. Amene. O kala ia. Oi oi te a o mai ei mātou. O le mako ke. Makwa lau vilu le mātou tu la fono. Na mai e mose ia mātou o le mātou. Mātou o so o mose. Mātou te langona ina. Se vai ei kala le uen. Mai o mako o so o mose. Ai mako ke le iloa. Oi o so o le ngaka maloa. Me le tala le tangata leo le mea o te ofo ai. O le mea o te ofo ai. E whapupula o mata le tangata. A le ko ke whai mai ko ke le iloa. Mai le vavau e o mai le kaimilangei. Foko akupua leo se mea whapea. Amene. Me le tawaso le foko akupu leo se mea whapea. O whapupula le tangata o mata. A le tau te le iloa. O leo o pupula mata o le tawaso. O leo o malamalama le tawaso. Amen. A o lea e pongi sa le awari ia. O lea la tau te le iloa.
Mana ia le tala le apostolo Paulo. Ma ia tu le whamasinonga ia. O le mea patino i le atua. O le whamasinonga i whamasino i le atua. O e mau. Aia, o le ale mea ta ue whai. O le tā ngā lulue, ma whai alona whina ngalo. Whaikonga. O whaafonga Yesu, o la tautulia o ie tua, o ia silafia o ia, o na whaapea tu le ia te ia, po ua e whaatuatua le tali o le tangata, kua tali mai o ia, le li ie, o ai ea o ia, ina ia o whaatuatua ia te ia, o whetala iatu Yesu ia te ia, o e va ia te ia, o ia fo ile nei wa tautala ma oi, o na whaapea mai le o ia, le li ie, o whaatuatua lava, o na ifo le o ia te ia, o na whaapea ne leo Yesu, o le whaamasinonga, o le mele o sa waili la langi nei, ina ia lato va ai o ele va ai, ia whaataua soina fo i lato o e va ai. Wa whaalonga mai ia mea nisi o le au farasaio. Ta lato iai mai ia, o na whaapea mai leo i lato ia te ia. O i mātou fo i wa mātou tau waso ea. O whaapea atu Yesu ia te i lato. A whai ana o tau tau waso. Po ua le aisa au tau ang sala. O le nei o lo whaapea o tau. Mātou te va ai. O lea o tu mau ai pea la au tau ang sala. Tau malama le EPERU na isfum lenga amakamai. Sumar koru fai pedima. Ia unoa o tau a mio mo le mata pepea. Ia ngata ia o tau mana o i mea ua ia te o tau. A wā o wheta lai mai o ia. O te le tu ua lava oi. O te le tu la fua i lava ia te oi. O te le tu ua oi. O te le tu la fua i oi. Kai mai le kusa e pelu. Kuso ingango mga o e mai e whai uai. A ka kukikilo le tala le mai le whai kumomosa yo o le fasu matas. Kwa ilaia masisi e tua i eile nei tau aso. Amene. Ata to tilkilo le leia i aima vai ai. E aku i kua oi. Whamen mako ki e peia oi. Ke lo le mea lele whai e tangata. Kusi lima. Amene. E peia oi. E peia oi la sai o. Peia oi le sai esi mingi kupe. Hai pea ku ia sa o a whawinga esi kupe. A lau a whamalo roma ave ese le tua. Ona leanga mo na tinga mo na whingata. Tatu support. Amene. Tua oi. Tangata la tau te iloa. Ho o mai makua. Mai makua. Lau makua. O matua le tama whai ai. Whai ai le tama o matua e mawhai o na tautala mai. Alaya. Nga ngā mai e kua le whiwhiwhira. Le kuri kua. Laua la iloa le whai unga o iai. E tau atu loa. E sa o le makama. Mea uma sa tupu ai. E kuri kua. Ai la tele iloa le whai unga. Ana la tani iai oe. E sau Yesu. La le melenga iai. Amene. Le whai unga le matau pulea whemenga. Never leave you, never forsake you. E lei tuua, e lei whapenga umolonga whamalolo adu lo Yesu. E lei koe sau Yesu e koe fisosoangi. Te tau ia te oe. O anyo mawhatianga o ani meo iei le tai aule nei. E tali Yesu i mena te mawhati ai le tai aule nei. Amene. Hallelujah. Langa le kala mangingo, ale kala lea. Nga umanga whamalolo Yesu, mako le lenga whisiri lau so. Yesu, o ai anga sala. O matua, po le kama whamei le ai. E whaali ai wawenga le tua. E whaali ai fofonga le tua. E whaali ai le matai sau le tua. O ananga luenga e pule le tua. Amene. E pule le tua i me uma. O iena ia o moia o iena te toi aviseina. E pule au le tua. Le lau sau le tua e whamalolo le tama. A le fu fai kio. Ke le lopeng fai kio le keminka waso ale kama. Amene. A o le ua pupula le tama. E ka kaunga la ko fia ma whawhetai. Wale koe alungi la ko kupe koe a. E koe ave pe a ko whamei. $2, $1. Can I have? Amene. Wale koe alu se la ko kaimi. Wale koe vese me ai. Wale koe ave iai. Pe ango fungofo i lumo sportiko. Amene. Hallelujah. Wale koe alu se la ko kaimi. E ka kaunga la ko whawhetai. Thanks the Lord. O lewa. Le pula kama. Le la alu ia whainga luenga. Amene. Le la kua yonga vai lua e alua. E soe lenga luenga. When you get a job, amene, hello for inga luenga. Mai po yo ngai ki falongo me kai au ngai e ke no for inga luenga. Kurunga le so nga luenga. Amene. Hallelujah. Vi ele tua. Ai le so nga luenga e le moe le me mawai. Amene. A foi o la unga tu ya te oi. E moni ma fa ma oni amene. Vai kau ngai man vai kai ngai man so fuanga ngai e ka kauanga e kurunga e ke alu e fai le finga ngalo le tua. Amene. Ave se tolanga pati le tua. He is God. And He is alone. He is worthy to be praised. God Almighty. Amene. Oia le tu e whamaoni. Oia le tu me le vavau e o le whavavau. E tu mauro tato tu. Me le kala lea. E li whapenga alu ese le tua. Never leave us alone. O lea lava iei le tua.
ai ke loi pe ke mangao yai pe ke le me ka kau ngai mangao yai amene langa o yo le tua o yo le tua fai va venga o yo le tua e lofa o yo le tua e anga le lei ai vai ngowa al waku ka mai ko le ai ele i waku i ele uso o Yesu amene le ya ma se singa waku mai wa waku Yesu mo i tua le ai fai mai o e te tonu mai o me le kala kam au fai tau yai pe ya le melenga ave a kitiona amene ele manino le kitionga le fingalo le tua le fa me kitiona le tua le la wale fufola fuful mamoe afa pe o tu le taiao au mo tua pala fuful mamoe e me ko imbango yel mukia amene fai lai hallelujah praise the Lord o atu o le men nana fai le tua amene to yo ile siaso ko fa mai le ya kion ko kasia le tua le la wale ko fura ai mo ko pala le vau ai mano le fuful mamoe amene tu sama le fesile le kama fa mai oi Yesu oi ina ia o talitonu ya te oi amene oi Jesus who are you oi la foi la ngai va ai le kama la o molonga fa malolo a pia Yesu la ya la foi ia sanga luenga fa ile aso amene pia le kanga ko pisi le ofisa manga luenga e maku le nga luenga mo le fongo ya lu le meeting amene fa penalo tato ori o Yesu Kristo e le ma fa yona no fo i ma fa lo la pisi la ori ele ka ngo ai amene ile ngo fongo fo Yesu i fa lo le mo ko kanga ka la ka ngoma fa ile kelo la pisi mo me yai la elu Yesu e fa yanga por kalame fa malolo ile mai fa tu ile pili wa va nga umoloa lo mana o mi ai na so ani o te tau ia te oe le tai haurene. Never leave you. Never forsake you. Ele tu ua, ele tu o tātou. Whamatu oti. Amene. Mai e ofo le tina. Whapenao na ngalo na whaasusula na tam. O te ofo le ngalo na whaasusula na tam alaia. O le tama na whanau mai lona manama. A lewhai mai le tua. E ngalo le tina. Asia, moe mo le lava. Whako a. Kau ale lima le pepe. Kangi le pepe whako au loa, o le pepe le mela. Amene. Hallelujah. Ala e makua. Ai matau lia na whanau. Hallelujah. Ai whai mai le atua. E le mawhai. O na ngalo i le atua tatu. Amene. Ave sau tauranga pati i le atua. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Praise your name, Lord. Te loa. Le moni ma le whamaoni. Le telo mea nga kua i ai. O le la vaisi ngai ka waso kari fesiri. Amene. Kwa ile la vai ka waso. Wang fa pe fa makala fa mele fiongo pa ile tua nga pe. E tusi mai uma nei me uma. Ka ku ke fiwe fa ka uma. Ma se kusi pa ia ke sa uma. Oi amene. Nga loki nga inga mai fa ka e fo e mai kusi pa ile falsa. Ai lei ma se fa ka. Amene. Hallelujah. Ave sa taulanga pati ile tua. Hallelujah. Ai fa mai le tala Yesu. O te ia te oi aso umala. Lenga ngai lo le tama. O Yesu fa mai o le mea ngai faia he worship him. Me ngai vivi ma fa afetai i le atua. I le anga le lei ma fa maoni o le tua. Le kalesia. O le fa aura na le nei tai. E pa i le atua ia te o anga le lei le atua ia te o le asa me o lo fa pena. Ona e kofu tau ia te oi. E anga le lei le atua. La fo se ministro iai. Au fa e tau fa vai le ministro ngai ke iai ma tulanga iai. Ya ngale fe au le nei tai au to fa malo si ai oi. Tato tula i mai le nei tai au. Hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. O le alofa le na o le atua. O lona fa maoni le na. O le anga le lei le na o le atua ia te oi ma. Fa pe na na pa i le atua ia te oi. E anga le lei le atua ia te oi. Tato tula i mai le nei tai au. Toi fa fo i le viinga i le atua i le nei tai au. Si atua yo lima i lo tua. Hallelujah. Praise your name, Lord.
sia toi o lima i lo tua le nei tai au. O le au nao le upu le nao le tua le nei tai au. Tato wha malosi, tato wha te. The Lord is my shepherd. He goes before me, defender behind me. I won't fear. I'm filled with anointing. My cup's overflowing. No weapon can harm me. I won't fear. Sing hallelujah. He's my comfort. He's my comfort, always holds me close. He always guides me. He always guides me From mountains and valleys. through mountains and valleys. His joy is refreshing. His joy is refreshing, Restores my soul. restores my soul. Mercy and goodness. Mercy and goodness Assurance. gives me assurance that I'll see your glory face to face.
te awe te whatasi te mai te anga lelei e te pui pui. Te mai whaftai la upu te mai lau whiau le nei tau. Vi ielo wanga lelei, vi ielo whamaoni. Watu sa tau longa pati lo wa tua le nei tau. Whawhetai tele lo mātou te mai. Whaftai whangaina lo nei te ngata. Ala mai ei lau whina ngalo. Vi iela wa whiu e pai se loto se nganga. Apenauna yei le nei tau. Vi iela wa whiu e whamabau. E whamabau, whaftai lo mātou te mai. Taino wanga le leo mātou mātua. Au yei sa mwanga le lei pui pui le rie. Mai sau nātou uma o whai whiau o whale tua. O i nātou uma te māwa ngātu. Toi sau ningo sa mātou te mā apostolo. Anga le lei nā o whia pui pui. Toi taliu mai le rie sa soi luma. Fo i lo lava vi inga. Hallelujah Lord, hallelujah Jesus. Let there be glory and honor and praise. Amen.